1960 сыллаах мин Бөтүҥ оскуолатын бүтэрбитим, сэттэ кылааһын. Уонна 1960 сыллаахыттан күһүн Нам оройуонугар ахсыс кылаас үөрэнэ кэллэҕим дии. Ол онно кэлбиппэр кэлбиппин уонна онно Саҥа дьыл кэнниттэн саас сааһа дьэ комсомолга киирээт дииллэр. Онно биһи урукку бириэмэҕэ комсомола дьахай убаастыыгын, алдьархай сэрэнэҕин, иннинэн дьэ подругабынаан Горохова Надялыын эһэ школабыт кэнниттэн эбиэ кэнниттэн кини дьиэтигэр кэлэбит уонна кини дьиэтигэр кэлэн баран хомунан иминэн дьэ Нартахова Александра Михайловна диэн Евгения Михайловна эдьиийигэр ийэтигэр эһэ кураанах онно бараммыт дьэ олорон эрэммит Дьэ, устааппытын ааҕыы бөҕө. Ээ, устааппытын ааҕабыт, ол да инниттэн ааҕа сылдьабыт. Уонна туран дьэ онно бэйэ-бэйэбититтэн ыйыталаһан аа боппуруос биэрэ-биэрэ эппиэттиибит. Ону сороҕор, конечно, сыыһалаах буолар. Оччоҕуна ити иккиһин ааҕаммыт, олонтуйбутун көрө-көрөбүт дьэ бэлэмнэнии бөҕө. Дьэ уонна туох райкомолга барыы буолла, ыҥырдылар. Онно райкомолга тиийдибит, онно атын сирдэртэн эмиэ кэлбиттэр этэ, уочараттаах. Онно туран райкомол дьиэтигэр биир хоско киирэбит эһэ биирдиилээн. Ону дьэ мин киирдим уочараппар ээ. Киирбиппэр Корякин диэн өйдүүбүн, ол гынан баран ити мин санаабар кэнники Кэнники иһин үлэлээбитэ. Онно кимнээххэ именно эппиэттээбиппитин иммитин өйдүүр диэн суох билиэ. Ол онно дьэ боппуруос биэрэллэр эһэ устаабынан быһыылаах уонна оттон ыйыталлар иннилэр ханна үөннэрбитин, хайдах үөннэрбитин иһин ыйытааччылар. Уонна дьэ ол туохпутун устааппытыттан боппуруос биэртэлээн бардылар. Ону эппиэттээн иһэбит. Онтон дьэ үчүгэй диэн бүтүннүүтүн эппиэттээтигит киирэҕит диэбиттэрэ. Дьэ инньэ гынан комсомол буолан Надябынаан иккиэн үөрэн-көтөн комсомолкалар буолан тахсан кэлбиппит эһэ. Субуотунньуктар, комсомольскай үлэлэр. Оо дьэ ол онно ырыттахпытына комсомольскай үлэ бөҕө барар. Үлэҕэ хамнаска тахсабыт эһэ. Итинитэ оннук комсомол күнүгэр эбисээтинэ биэчэрдээх буолар. Уонна тура ол онно эмиэ биэчэргэ сылдьан бараммыт дьэ комсомол туһунан кэпсииллэр. Школаҕа нам школа үөрэнэр таппытына спортивнай күрэхтэһиилэргэ Кириллин Степан Гаврильевич үөрэтэр этэ. Онно адьас элбэх спортивнай күрэхтэһии буолар. Онно кыттыы бөҕөтө, арааны кросстар диэн иһин диэн бүтүнүтэр кытыннарар этэ. Эмиэ Егор Гаврильевич курдук ыга тутан барытыгар кытыннаран, үөрэ-көтө бары сылдьар этибит онно. Уонна интернакка олорбуппутун итиннэ холобура оттор маспытын, имитин бэйэбит туохтуур этибит, бэлэмниир этибит. Ол онно дьэ астаах-үөллээх, дьэ тыаҕа тахсаммыт мас кэрдэллэр. Ол онно дьарааһыны мутугун иһин туохтаан баран бүтүнүтүн сааһылаан туохтаан көмөлөһөр этибит. Уонна дьэ аһааһын сиэһин буолар. Наһаа сөбүлээн сылдьар этибит эһэ. Тоҥорбутун, хатарбытын даҕаны улаханнык улахаҥҥа уурбат этибит. Итинник. Онтон ити Бөтүҥ школатыгар үлэлии сырыттахпытына эмиэ интернакка үөрэнэ сылдьыбыт. Ол онно сылдьан эмиэ тыа тахсар этибит. Тыа тахсаммыт эмиэ мас. Ону биһиги оттон биһиги ыраастыыр иннии буолла. Оннуттан биһиги онно биһигини кытта үөрэммит, нам школата үөрэммит инники кылаастар эһэ колхозка үлэлии тахсаллар. Ол онно бараммыт дьэ кинилэргэ бараммыт көмөлөөбүт. Эһэтэ хамааттаах дьыбыппыт, модукка бара сылдьыбыппыт, эһэ биһиннинээҕи кылаастар барбыттар буолуону, үлэлии барбыттар буолуону бараммыт көмөлөһөн эһэ көмөлөспүппүт. Уонна ити бириэмэлэргэ биһини иннибитинэ комсомольскай маннык туох диэн баар эбит. Оскуола Онтон производство уонна высшее образование диэн итинник туохтаах эбиттэр. Ону мин эдьиийим Валентина Прокопьевна ити маныга оннук туохха сылдьыбыта. Кылааһынан кинилэр түөрэ бары ити Екатерина Михайловна, Попов Григорий Герасимович кэргэнэ, мин эдьиийим, одноклассниктар бары уонна Бөтүҥтэн Сивцева Люция Ильинична диэн эмиэ баар этэ. Уонна ити Адамов, итилэри бары туохха Салбаҥҥа тахсаннар үлэлээбиттэрэ. Ону эдьиийим билиҥҥэ дылы дьахай ахтар. Бу хаҥардыҥҥа дылы алдьархай ыҥыраллар этэ куруук аайы таһаараннар анатах көрсөн, иэннээн, кэпсэтэн кэлэллэр этэ. Билигин саһаараннар кэлэллэрэ бараллар даҕаны аччаатаҕа дии. Оттон итинник школабыт бүтэрин саҕана 63 сыллаах мин школаны бүтэрбитим. Ол школаны бүтэрэн бараммын үрдүк үөрэххэ барбытым ээ. Биэс оҕону сразу ыыппыттара. Үрдүк үөрэххэ уонна аҕалар били эмиэ үлэлии барбыттара. Студенныы сылдьыбыт бириэмэ оттон комсомольскай туохха эмиэ кыттыы бөҕө буолла дии. Ол гынан баран били комсомольскай тугунан алдьархай кытталлар этэ биһиги туохтарбыт улахан курстарбыт эһэ. Итиннэ алдьархай үчүгэйдик туохтар факультеттар икки ардыларыгар күрэхтэһии бөҕөтө барар. Ол онно дьэ концерка ити биһи дьоннорбут куруук первый миэстигин буолаллар этэ. Уонна бу мин холобура комсомол сүүс сылыгар этиэхпин баҕарабын бу комсомол кэккэтигэр сылдьыбыппынан наһаа киэн туттабын. Сүүс саас диэн алдьархай уһун дии. Онно ырыттахпыт дии эмиэ бары. Биһиги кылааспытыгар алдьархай туох кылаас этэ биһиэнэ. Инники сылдьар кылаас куруук концерт да буоллун, үөрэх да буоллун, бүтүннүү итиннэ биһиэхэ комсомольскай тэрилтэ секретарэ Ларионов Егор Михайлович үлэлиир онно хара кэлиэҕиттэн наар итинник кини үлэлиир этэ интернакка эмиэ. Онно арааны туох бөҕө барар, үлэ-хамнас бөҕө барар. Бүтүннүүтүгэр биһиги тэбис тэҥҥэ кыттан иһэбит. Туохпут эттэр ааны бүтүннүүтүгэр онно кыттан иһэр этибит. Кылаастар элбэхтэр, онус кылаастар түөрт кылаас этэ онно. А, Б, В, Г быһыыта итинник. Ларионов Егор Михайлович оттон школаны бүтэрэн баран Свердловскайга юридическай үөрэнэ киирбитэ. Уонна күн бүгүҥҥэ тылтан бу биһиги республикабытыгар биллэр киһи. Итинник уонна биһи оҕолорбуттан тиэрэ бары даҕаны үлэһит дьоннор элбэх киһи учуутал буолбута, врач буолбуттара, уонна ити юрист буолбуттара. Итинник юридическайга холобура Егор Михайловы кытта Никитина Альбина диэн кыыспыт буолбута. Горнайга ийэ үөнэллэр этэ, географтар. Элбэх киһи 16-быт этэ биһи кылааспытыгар. 16 оҕобут уонна тоҕо эрэ биһи кылааспытыгар киллэрбэккэ даҕаны таһаарбакка даҕаны 16 киһини 16 киһинэн бүтэрбиттэр онно. Классовоппут Гаврил Елена Николаевна диэн химия учуутала этэ. Вот. Ити школатааҕы бириэмэбин наһаа үчүгэйдик саныыбын эмиэ. Комсомол диэсим ба. Онтон билигин комсомол диэни тэрийэн эрэллэр дии. Сорох сирдэргэ комсомольскай организациялаахтар. Баҕа санаам диэн оттон бу биһи курдук комсомоллар иһин элбэхпит ээ. Биир саастыылаах дьоннор, биһигиттэн да аҕа саастаах дьоннор бары этэҥҥэ буолуоҕун, оннук маннык ыарыы туһунан санаабакка, сылдьарбыт тухары маннык сылдьан, үөрэ-көтө, бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтиһэн, билсэн сылдьарбыт буоллар өссө өссө дальше барыахпыт этэ буолла дии, этэҥҥэ диэн этэбин. Онон